Take the balls here. What? Solo, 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 solo. Next, be active. Next. Play simple, play simple. Yes. Bravo, Coach, and active. Xavi, you must attack spaces. Yes. Bravo, Ari. Yes, second. Bravo, second. Second. Coach. Manu! Play there, play there! Ela, Manu! Hand down, hand down, hand down. Second ball, Kibra, Kibra, second. Bravo, here. Again, in front. Next. Fight, fight with him. Bravo. Bravo, Manu. Bravo, Manu. Active. Manu and active, David. Second. Yes. Inside. Go inside. Yes, other side, side. Carlo, Carlo is open. Charlie, stay. Toma, toma. Ah, che rigore! Be active, Charlie, be active to him. Yes. Right foot, right. This destroy the Greek football. This destroy the Greek football. You have to respect the situation. You put the link open. Open shoes. And open shoes is a yellow card. Yes or no? Never go again for the rest of the road. Believe me, never. Stop. Now it's finished. Εντάξει, είναι εντάξει, είναι εντάξει. Τελείωσε, τελείωσε, τελείωσε. I need you here. Yes, deep. Kibra, Kibra. Now it's good. Manu again. Gonzo again. Oh yes, oh yes. Go, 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 front. Go, go. Dentro, Choli. Mesa, mesa, Choli. Wait, wait, guys. Piros. Va, Choli, va, Choli. Pepa. Yes, yes, yes. One come, one go, one come, one go. One come, one go. 12 4, Choli. Charlie, safe. Yes. Open, Harry, open to me. Harry, open to me. Stessa situazione Inter Calabro. Yellow card. Lasa, Matic, 3 minutes. Play, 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 don't wait. Touch, touch. Yes, fight. Yes, bravo. Alla kes vetõm PAOK, vastu Mõrdu, kes VAP. Campeão da Copa do Brasil, realmente o Bravo. Bravo. Bravo.